Johan a lian, koi, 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 kingak phot zawzen ni. Johan a lian 3-na maw. Johan a lian 3-na. Kei, a tangthu sim ni maw. Johan a lian 3 a neu 1-na panin a maw. Lungdam ei, tua ciang sim phot ni maw. Hiah, i Lai Siangtho simna sungah Jesu le Nikodem a kimuhna thu ahi ve. Ahi na, Nikodem i cih pen kua ci ei ta? Pharisee mi, Judah mi, Pharisee i cih tak ciangin amah pen Pharisee a cihte pen thukham a zui ngiatte. Bangzah dongah thukham zui zo uh hiam cih leh amau pen mi Judah maimaite in thukham a zui uh ahi ve maw. A hiang Judah maimaite sanga nasia taka, ngat taka thukham a zuite hin Pharisee khat i cih pen nakpi taka thukham zote uh ahih tak cianga amau bangzah dongah thukham a zuite hiam cih leh maw. Lam a pai tak uh cianga mi khatpeuh, numei khatpeuh mu in ah maw, a muhna tawh lunggulh kha leh cih a dah luat manin amau pen a mai uh, a puan uh kikhuh ngiungeu e, dawksak khiukheu e maw. In a pang saupi dawksak, a pang khap khat, a mai khap khat tua dongah a kikhuh khiukheu a maw, a pai uh ahi ve. Tua bangah a paipaina lamah a kim a pam mu thei lo ahih tak ciang, a mai bek mu thei, a mai bek uh en ahih tak ciangah maw, a mai bek uh en ahih tak ciangah a kim a pamah en leh hong puksak kha leh ci ahih tak ciangah a ken bang zong mu nawn lo e. Tua ahih ciang ken a kiakia zezen uh ahi ve. Ahi na, kidawm lua kisa a maw, ken a kiakia. A mit un a puksak khak ding dah lua ahih tak ciangah maw, ken a kiakia zezen te ahi ve. Tua ciangah amau a Judah ngeina a nuntakna that lo ding, lak mi nuntakna ahih kei leh ganhing nuntakna ahi zong mi that lo ding, ganhingte that lo ding, nuntakna huh ding ci hi mawk ahih tak ciangah. Tua pen gentehna cil a sia ding bang pen, hih cia cil hih ci mawk siat kha leng, ka cil siatna a tu ka cil lumsa tawh maw, ganhing nonote si kha leh ci zezen ahih tak ciangah cil sia ding takpi suang tawmin zut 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 in a cil a siat khit tak ciang a ip ah a pua pawl ahi ve. Tua zah dongah maw, sikan a nei, tua zah dongah thukham a zui zote. Leng masel, en sawma khat zong pia lo hi veng maw. Ahi na, Pasian a guksak pahpah e. Ahi na, sawma khat i cih tak ciangah i hun zong ahi ve. I pumpi zong, i lungsim zong, i sum i pai zong. Ahi hang amau pen sawma khat cih, sum le pai cih thadah, leng masel a kicite, nanante nangawn maw, a huan uh a, a singkung a lopa nangawn uh sawma khat a pia ngiatngiatte ve. Tua zah dongah a kidawm maw. hih Pharisee-te hi. Tua ciang Pharisee sung pan mahmah a zong pen amah pen Sanhedrin kici lai in ah, a mipi lak ua a ngat mahmah a biakpiakna le thukham a zui zo mahmahte lakah 70 a kiteelna sungah amah khat a pai ve. Ulian mahmah ei ve. Ulian mahmah hi in ah, amau tawh Jesu hong khan tak ciangah et tak uh teh Jesu i nuntak dan pen bangci thukham zui sa lo e man. Tua amau thukham ngat taka zui. Ahi hanga amau thukham deih taka zui napi in ah dawi khat zong hawlkhia zo lo e. Dawi lau a thapai uh maw. Ahi hanga Jesu pen thukham khat zong zui lo tawh kibang napi in a paina peuhpeuh ah dawite in ah taisan ziahziah e, dawite om ngam lo. A na lamdang bawlte tak ciang lamdang sa lua. Ama ngaihsutna ah hih Lai Siangtho sang la kah lo a, thukham sang peuhmah la kah lo a, hih peuhmah pen i nasepna ka et tak ciangin ko ka sinsin uh hanga ka ngah zawh loh uh vangliatna ama sungah om maw ka et tak ciang, hih pen Pasian kiang pan hong pai kei leh hihte sem thei lo ding ahih tak ciang, ci-in ah a dangten pen Jesu sang thei lo. Ahi hanga Nikodem in pen a lungsim sungah hih peuhmah pen Pasian ompih lo a, hih bang na lamdangte sem thei lo ding ahih manin ah hih pa kiangah thusim va dong ning ci. Suna pai ngam lo e. Suna pai ngam lo in zana va pai. Zana va pai in ah tua thu va dong. Sun i cih pen Pasian khuavak hi maw. Zan i cih pen dawimangpa i tatzia hi. Ahi na, amah suna pai ngam lo, zana pai. Biakna makai, Pharisee khat, thukham zui zo mahmah hi napi in a mial ah nungta lai hi cihna hi ve. Khuamial sungah nungta lai. Bang hang? Sepna in hong gum zo lo cihna hi ve. A thukham zuih zawhna in amah pen suaktasak zo lo cihna hi ve. Khuavak ah amah nungta tuan lo hi ve. Ahi na, tua ciangah ama paina pen zan kima va pai lian ahih tak ciangah Jesu kiangah, Sia aw, mi khat peuhpeuh Pasian in a ompih kei leh hih bang nate sem thei lo ding ahih man, nang pen Pasian kiang pana hong pai taktak hi teh cih pen hong um ka hih manin maw. Tua ahih manin ah vantung gam ka muh theih nading, vantung gam ka lut theih nadingin bang sem ding ka hiam ci-a Jesu tawh a va kimuh takteh Jesu in bang ci? Nih vei na suah kik kul na ci ziau ve. Nih vei na suah kik kul a cih takteh nih vei suak kik ding cih pen ama ngaihsut tak ciang mihing ngaihsut tawh tuat lian ahih ciang tun kei teek ding hi ta a, ka nu sungah lut kik ngiat ding suak ding cih peuhmah piang vet lo ahih tak ciang bang na cih nopna hiam cih tel zo vet lo e maw. Tel zo vet lo. Tua tel zawh vet loh tak ciang Jesu in bang ci? Mi khat peuhpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna mu lo ding hi ci, lut thei lo ding hi ci maw. Mi khat peuhpeuh pen tui le Kha Siangtho tawh a suahkhiat kul hi, a suah kik kul hi ci. Tua a banah bang ci? Mihing in a suahsak, ci le sa in a suahsak pen ci le sa mah hi lel hi ci maw. Ahi hang Kha in a suahsak pen Kha Siangtho a hi ci maw. Cihnopna ah hih khatvei suahna tui tawh suak i cih pen Lai Siangtho siamten gen tak ciang tui tawh suahna i cih pen tamzaw thamten ah kituiphumna ci mawk ahi ve. Hih a Lai Siangtho lian tawh en le hang tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kul ci tak ciang kituiphum masa dingin tua khit takteh Kha Siangtho tawh a suak kik ding. Ci leh kilehbulh pian ahi ve maw. Ei bel i pianthak khit tak ciang kituiphum ding hi veng maw. Ahi na, a kipsakna. Tua ahih manin Lai Siangtho siam penpen Greek Lai Siangtho a gen tak ciangah hih tui i cih pen i pianpih maw, i nu sung pana i pian nading i suah tak cianga tua ci le sa tawh a diakdiakin ah ci mai ni. Nu le pa pana i ngah khaici pen a lawhna tui le maw, Greek pau a hih tui kibang e. A kibat tak cianga a Greek pau a pen a et tak uh teh a context kici in maw, a gen nop tawh a kikhia ding e. A kilet ding pen Lai Siangtho letten a gen nop hi loin, a gen nop na let nawn lo, tui kibang ahih teh tui le Kha Siangtho tawh na ci phei ziau e maw. Cihnopna, na nu le na pa i sisan tawh na pian khit takteh Kha tawh suak kik in cihna hi ve. Kitelna. Tua ciang khatvei na suah leh nihvei na sih kul i cih tua e. Nihvei na suah kik leh khatvei bek si ding. Bang hang? Ci le sa in a piansak pen ci le sa hi ci mawk ahi ve. Tua ciangah piangthak kei lecin ci le sa mah tawh a sisuak ding na hi ve. Ahi zong kha in ah a suahsak ciang kha tang pan hi ci ahi ve. Kitelna tua. Tua hi tak ciangah tun pen a piangthak nai lo hell gam tung ding tichia i cihte pawl pen khat vei bek suak ahih ciang nih vei a sih kul ahi ve. Cihnopna ah a taksa lah si ding, a kha lah si ding. Si cih takte hell gam tung cihnopna maw. Tua ahih manin ah si cih leuleu zong Lai Siangtho in ah hih i leitung sihna pen a ihmu ci ziau ahi ve. Ahi na. Adam pen nasia taka ihmusak in ah a pangguh maw, lakhia a Eva bawl ci mawk hi ven maw. Ihmut kalin i pangguh kidok le na tei lo diam a te. Phawk ngel ding hi ve. Si hi le lei ve taktak a maw. Ahi hang Pasian in tua pen si suak lo, amah tawh kikhen lo ahih ciangah a ihmu ci ziau ve. Tua ahih ciangah Khazih sunga Kawl lai bangah misi a kici ngiat tak ciangah ခရစ်တော်၌ အိပ်ပျော်ခြင်း ci ve maw. Khazih sungah ihmu ci ve. Zana tate ihmu lai peuh patau a kuan loklok ahi a. A ihmu teng thokik ding cih theihna tawh maw, a ki-ihmusak hithiat ahi ve ahi na. Tate ihmu khawng bang gei ihmu cia kiloklok lo e mate, a ihmutna dia kikhimkhim zaw kim lai mate. Tua ahih ciangah khamuanna a nei Jesu a ngah khinsate pen a sih tak ciangah Paul in ute naute aw, upna nei lo, lametna nei lote dah bangin na dah kei un a cih tua ahi ve. Lametna nei lote bel kikhen in kikhen maisuak ding ahih ciang kimu nawn lo deh ciangah dah cih ta dah ding mah uh ahi ve maw. Ahi hang ei Khazih sunga a piangthakte pen i sih hang bang a kimu kik ding hi mawk ahih ciang a ihmu ci lel ahi ve. A ihmu hi lel ahi ve. Tua ciang tua i gen nopna in bang ci, Lai Siangtho kammal pen thuk mahmah ahih ciangah dena tui a na cih ziau pen maw, translation kikhial e maw. Kikhial ahih tak ciangah tui na hi peuhmah lo in ah i nu le i pa tawh i pianpih ngiatna, nu le pa sisan tawh i ngahna suahna pen khat, tua in vangam hong tun zo lo ding hi ci ve. Si le sa in Pasian gam luah zo lo hi cihna hi ve. Kitel mate. Tua ahih manin ah kha tawh khat vei suah kik kul. Tua ahih manin ah nih vei na suah kik kul ding a cih tektekna pen ci le sa tawh a kipiangsak pen ci le sa bek suak a maw, kha tawh piangsak pen in ah kha bek maw hong gum thei hi ci. Tua ahih manin ah hih ci le sa le kha bangci dan a hong kilamdang cih maw, Nikodem tangthu panin ah Piancil en kik ni. Piancil maw. Piancil a lian 1, a neu 26, 27, 28 en ni. Piancilna, Mangmuhna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, hai na. Cih khawng ahi ve. Ko neu lai-a ka sinsin teuh maw. 26, 27, 28. 26na sim diam. Tua ciangin Pasian in eima lim le sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate, vasate tung, ganhingte tung le leitung a om a bokvak khempeuhte tung ukna neisak ni, a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsak a, Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah, ci pha in tampi pha unla, leitung dimin zo un, tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang ukna nei ta un, a ci hi. He, tua ciang sem ni maw. 26na bang ci ta? Pasian in ah eima lim le eima melsun in ah mihing bawl ding ci maw. Tua ahih manin ah Pasian in a tungah bang na bawl hiam cih leh Pasian i cih pen bang? Kha hi mawk ahih tak ciangah, kha ahih manin ah, Pasian maw. A yang ama lim le mel suna bawl cih tak ciangah amah pen kha maw. Ai na. Tua ahih takteh ama lim le mel suna bawl ci mawk ahih tak ciangin ah, a mel pen bang hi dingah i um a? Pasian pen kha hi mawk ahih takteh a mel i mu thei na? Mu thei lo maw. Tua ahih manin ah, hiah Pasian pen kha, tua khit takteh ama lim le mel suna bawl ci mawk ahih manin ah, hih tengah Pasian pen thumgawm Pasian ci veng maw. Pa, Ta, Kha Siangtho maw. Hih thum kigawm tak ciangah maw, Pasian. Thumgawm Pasian ahi ve. Mihingte zong bangci, pumpi maw. Tua khit takteh lungsim, kha. Hih thum kigawm tak ciangah mihing piang hi ve. Ai na. Tua ahih tak ciangah hiah Pasian tawh i kizop theihna, i kimuh theihna pen hiah Kha Siangtho le ama kha a hu ong mop maw. A hu ong mop tak ciangah a nungta ong suak ahi ve. Adam a bawl cilin maw, Piancil a lian 2na sungah mihing a bawl dan a teisei a detail a a gen pen bang hiam cih leh, tungman lai in ah, ai na, leivui lai in bangci bawl ai ta? Lomlom in ah, a mit ding, a khut ding, a khe ding, a mai ding bawl maw. A hiang a hing na? Hing lo. Bang a cih ciang hing pan? A hu a mop takteh a nungta mi ong suak hi ci mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah, zana siapa gengen mah banga, tu zingsang khawng a i gengen mah banga bangci, hih a hu pen a sungah a tun tak ciangah a hu tangtang ahih manin ah a pualamah a tangtang ahi ve. Khuttuam thei veng maw. Tua khuttuam pen khut a om kei leh khuttuam kia, ei, ka khua dam ei, ong pai dih vo, ka khut ang kibulh vo ci i sawl hang ong pai na? Pai lo e. A bangci ci-in ah, hih panin tang thupiak kei leng zong pai tuan lo dei ve maw. Tua ciang khut ka thun ngiat tak ciangah lumsak in ah khut i tat zahzah maw, a khuttuam a tang hi ve lai ve. Tua dan mah i pumpi sungah ama kha ong kithun mana maw, amah tawh kisun, ama lim le mel suna ong bawl i cih takteh i tat theihna, i hu, i dik, i hinna pen Pasian a hi in ah, ama i mel, lim le mel sun i cih tak ciangah Pasian zia le tong pua i ve. Kitel thei na? I sungah tua hu ong mop tak ciangah Pasian a sun i ve. Tua Pasian i sutna pen 26na. Tua pen dingsa in ah sim sese ni, khatvei sim kik ding, ding dih ni. Bang hang hiam cih leh kong huh kul ngiat e. Ai na, pawlkhatte na mitkhu gik sa lua na hih ciang uh a maw. Mitkhu gik lua ahih tak ciang kong huh kul. Huhna kisam pawlkhat om. A lian 1, Piancil a lian 1, a neu 26, 27. Dena i simsa. Kholpat vo, kholpat vo. 26na bek sim phot ni. Khat, nih, thum. Lungdam ei, na tu kik vo. Pasian in ah eima lim le eima mel sun in a cih tak ciang kua tawh kiho hiam ah? Pasian le Pasian kiho maw? Bang dia ei ci? Pa, Ta, Kha Siangtho a kikum ngekngek a. Ai na, Pa, Ta, Kha Siangtho a kikum ngekngek a mihing a piansak ding a kithukim ngiat uh ahi ve. Khat kia thu tawh piang hi lo. Ai na, Pa, Ta, Kha Siangtho Thumgawm Pasian kikum ngiatngiat a nang maw, hong piansak nading, hong bawl nading, mihing a bawl nadinga Pa, Ta, Kha Siangtho thumgawm kikum ngiatngiat a mihing a piangsak hi ci. Kei pastor ka sep cil penpen pen sanggam Zote lak ahi ve. Zote lakah Pasian nasem, pastor sem masa pen ka hih cianga, siwei pai, siwei om tua khit tak cianga gospel pai inah Gelmual lamah pai a ko. Wa, Tonzang lamah maw. Tua le Gelmual khawmpi khat om in tua khit tak ciang tua khawmpi sungah Zo kuampi teng ahih cianga hong kikhawm, a tuamtuam hong kikhawm inah. Tua le hih dan mah a ken tentan pia, tentan pia inah lungtakte khat inah, "Sianu, kei Pasian tungah ka lungkim lo," ci. "Oh, bang dan na lungkim lo hia?" ci. "Ka thunget teng pia ngei lo," ci. Ka ciang ka heh suak ahih cianga ci maw, ken Topa Pasian pen to ka hi ve ci. Topa pen ka challenge ci. "Topa Pasian aw, na pa ta gel un, cil na gel uh teh," ka ci ci. "Topa Pasian aw, na pa ta gel un, cil na gel uh teh," ka ci ci. Cil lua ciang pe nuam lo, na thum ua cil lua uh teh ci a. Oh, thumgawm Pasian bel na up mahmah bilbel ci mah teh ken ci sa. "Topa Pasian aw, na pa ta gel un, cil na gel uh teh," ci ing ci maw. Ci, a pa ta gel ua maw, a vek ua kikum ua mihing pian nading ei lim, ei mel sun inah piangsak ni a ci hi ta ngial ahi ve. Amen. Tua ciang Pasian nam hi hang i cih maw, God kind i cih, Pasian tawh a standard kibang hi ve. Pasian tawh i DNA a kibang hi ve. Aina, tua tel leng maw, a dang kisam het lo. Pasian tawh class kibang ahih cianga, DNA kibang ahih cianga maw. Aina, tuna hih pate khawng a tung khinsate, a innkuanpihte a sapnop tak cianga DNA proof kisam mahmah hi ven maw. Aina, a DNA man kei lian le pen bangzah tan ka ta hi i ci hang maw, a kipai lo dan ding ahi ve. Tua ciang nam khat suah kul e, class khat ah om kul e, Pasian cih pen, Pasian i ong let khan theih ding nam i puak kul e. Aina, tuna i mawtaw khawng datsi bei inah, ka datsi hawmthawh pian kaih tak ciang, highway, aina, mun gamlapi pai nuam kaih tak ciangin tawm khat tui behlap ni ngei cin, tui galan khat khawng behlap ve bua. Na tung ding uh hia? Tung nawn lo ding e. A nam kibang lo hi ve. Aina, tua nangawn bang ci, a siangtho, pure, ahih kei leh unleavened, ahih kei leh super maw, clean te bawl, a hih khialte bek nangawn a mawtaw man lian hi ve. Tua ahih mana Pasian nam pen Pasian bek inah a hu a mawh paih tak cianga piangsak thei e. Tua ahih manin hih mun santakah dena i gen mah banginah Piancil, dena i sim bangzah ai ta? Khat, 26na ah mihingte a piansak tak cianga bangci, ama lim le ama, ka bawl pen koi ah koih ka. A nuai ah hi lai ciu. Tua ahih maninah eima lim ci mawk ahih tak ciang, Hiah, Mangpau ah maw, likeness maw, en hi ahi. En hi, likeness maw. Image le likeness kici e, lim le mel maw. Image i cih pen a kimu thei maw. A kimu thei cih tak ciang Pasian pen kha hi ven, a kimu thei na? Kimu thei lo. Ahi hanga amah tawh i kibatna, i kimuh theihna pen hing, nungta, vanglian, powerful, sem thei, aina, hih thei. Likeness cih tak cianga i muh theih pen amah tawh kibatna i cih tak cianga Pasian na mih tak cianga ama lungsim puak dan pua, ama i deih bang deih, ama i gamtat banga gamta nuam cih nopna hi ve. Kitel mate. Tua ahih maninah ei pen ama i lim le mel sunah ong bawl i hih maninah maw, tua ama lim le mel sunah ong bawl tak ciangin 26 a banah bang ci? Tua ahih mana kua teng tungah thuneihna pia i ta? Ganhing, bokvak ganhingte, tui tunga om, huih laka om vasate, tui sung tui laka om ngasate khempeuh tungah bang ci? Thuneihna pia hi ci ahi ve. Thuneihna ci, authority ci maw. Thupi ahi ve, thuneihna. Ahi na. Tua ahih mana zana i gengen, ganhingte sanga mihingte pen i liatzawkna. Bawng khawng naupang khat sanga lian zaw ngaungau napi in, ahi na, tai ci leh a tai ngaungauna a hang bang mihing i authority, mihing i thuneihna hi lel ahi ve. Ahi na, lian zaw kei ta leh mihing i thuneihna pen zahtak ahih tak cianga tua thuneihna Pasian inah pia hi ci. Tua ahih maninah Adam pen tua ama lim le mel suna maw, a bawl khit phet a kipat inah Adam pen Pasian inah bang pia pai ta? A kha guan amah tawh kisun ta ahih tak cianga bang ci? Huan sunga om singkung lopa ganhing teng khempeuh min vawhsak ahi ve. Ahi na. Tuni dong ciang Adam i min phuah pen Pasian in khel lo ahi ve. Eh, nang phuah man kei ei, laih pha ni ei ci tuan lo. A mawh khit te zong, amah mawh khit takte zong bang ci, laih tuan nawn lo e. Ahi na. Adam i cih bangbang, Adam i gen bangbang pen piang mawk ahi ve. Tua ahih mana bang ci, huan sung tenga om, a ban simsuak leng, huan sung tenga om singgah khempeuh bang ci, a nek theih nading uh a khuanpiuh phal ahi ve maw. A yang a nek loh ding uh pen bang, a laizanga sia le pha khentel theihna kingah. Pawlkhat tenah a huan laizanga apple ci mawk maw, apple hi peuhmah lo. Hi lo maw? Hi pen tun a panga hi maw? Next pen maw? Okay. Okay, le hi lo maw? Okay. Kile maw hi. Okay, okay. Lungdam e. Tun PowerPoint ngah ta i tak ciang i gen dan hong nuam zaw deuh in ci. Tua ciang Pasian in ah, hih teng a maw, mihingte adinga Pasian geelna ci a ken thulu pia e maw. Tua man Pasian in ah ama lim le mel sun a hong kibawl. Tua i gengenna teng ahi ve maw. Tua manin ah thuneihna khempeuh pia, leitung, tuitung, huihlak, thuneihna pia maw. Tua i tunna tan ahi na. Tua ahih manin ah, tua sung panin ah, huan sung ah, huan sung singgah khempeuh nekkhuan pia. Ahi na. Tua bel i theihtheihsa ahi na. I theihna leh. Tel maw. Thei. I zang theihna. Zang thei lo. Ahi na. I thuneihna i telna. Ahi a i thuneihna pen bangci zang khial pahpah. Innkuan sung khawng, i zite tung khawng ahi na, i tate tung khawng a thuneih lo pahpah. A taktak a zu tung khawng a thuneih ding ahi ve, ahi na. Gitlohna tung khawng a thuneih ding ahi ve. Lunggolhna tung khawng a thuneih ding ahi ve, ahi na. Dawimangpa tung a thuneih ding pen en bangci. I innkuan sung mi le mi tung khawng a thuneih ziahziah e. Tua ding na hi lo. Ukna hong piak pen tena i simna bangci. Tui tunga om, tui sunga om ganhingte, leitunga om ganhingte, huih laka om ganhingte sung beka thuneihna hong pia hi maw. Mihing le mihing ki-uk khuan pe lo, thuneih khuan pe lo. Bang hang? Ama lim le mel sun a a bawl tektek hi mawk ahih cianga Pasian in amah le amah kithuneih khuan pia lo ahi ve. Bang hang, na sungah Pasian hi ve. Hong guat pen Pasian ahi ve. Ahi na, a hu hi mawk ahih tak ciang maw, a Pasian namte mah hi mawk na hih tak cianga, mihing khat i kisimmawh tak cianga Pasian a nak heh mahmahna tua ahi ve. Tua manin ah ka min tawh tuivot hai khat a piate maw, ka gam sungah thupha bawl hi ci mawk ahi ve, kei tung bawlte ci ahi ve. Ahi zong naupang khat a simmawhte a ngawng ah bang ci, an gawina suang hi hen la, tuipi tawng nungah kilometer zaw lai ding hi ci zen ahi ve. Naupang khat nangawn mah tawh simmawh ding a phal loh dan. Tua ciang i thuneihna, dena i gengen, Pasian i hong piak thukhamte i zui takpi hiam, Pasian i zahtak thei takpi hiam, tua khempeuh tawh ei pen i veka a kia ding hi ta hi. Ahi na, a mana gamta lopi hang e. I thuneihna i tel kei lopi, Pasian hong piak thukhamte i zuih kei lopi. Ahi na, tua mana i ki-uk dan limlim, i nuntak dan limlim zong piangthak ing a ci philphul khempeuh zong veka a kia hi mai e. Ahi na, ak keng vive a ngah ding hi ve. Pasian i thupiak zui lo photphot i tak ciang, i thuneih dan tel lo phot. Ahi na, tua ciang i hih loh ding teng hih, i hih ding teng hih lo zawsop hi ve maw. Tua manin hih mun santakah thuneihna hong piak pen leitung, tuitung, huih lak thuneihna hong pia hi ve. Zite tung khawng, pasalte tung khawng hi lo, tate tung khawng hi lo maw, mi tung hi lo. A kitelna tua. Na aw ngaih kei lua e, tua pen tel nuam pha lo hi nute. A kitelna ci le a dangte awng ziazia na pia ci awng lo pong maw ke. Tel lua maw, tel lua. Tua ahih manin ah, hih tengah huan sung singgah khempeuh nek huan pia hi ci. Ngaihsun le hang. Adam in ah Eden huan ah a nuntak dan pen maw, Eden a kici pen tuni ciang dong kuaman a mun mu zo nai lo. A hang pen bang, Eden a kici pen mun hi lo. Mun hi lo. A hang bang a hiam cih leh Mangpau a the presence of God kici. Pasian i ompihna pen Eden ahi ve. Tua manin a la sungah Eden bang nopna a cih mah tawh. Pasian in ompih ahih tak cianga nuamsa lo mahmah ahih tak cianga huan a om ta leh, mualdawn a om ta leh, gun pang a om ta leh Eden hi mawk ahi ve. Amen. Tua ciang Pasian tawh kikholhna mun, Pasian tawh maitang kingat a kiho theihna mun, Kawlpau a miatmauhdaw i cih maw. Pasian i maipha ngahna mun, Pasian i ompihna mun pen Eden ahi ve. Tua ciang Pasian in ah Eden huan ah a cih takteh, Pasian a dingah leitung vantung ama bawl hi mawk ahih ciang a huan hi lel ahi ve. Ahi na, a koihna munmun ah Pasian paihawh hi mawk ahih tak cianga Adam pen Pasian tawh kikhawl. Nitak, nitum kuanta hong lengna in ah bang ci ei ta, kikhawl uh hi ci mawk ahi ve. Kikhawl thei, kiho thei, kimu thei, a aw za thei. A hang pen bang, amau a nam uh kibang ahi ve. Class kibang ahih tak cianga mi le mi i kimuh theih a, i kiho theih bang dana amau pen tua hun laitaka vangliatna kikim ahih cianga, ahi na, amah bang liana a bawl ahih tak cianga Pasian in ah maitang kituah a hopih thei, hawh hithiat thei, kilawmta thei ahi ve. Dena ka an nek uh a, naupang no khat in, naupang no mahmah maw, hong dong e. Sianu, bang dingah Pasian kimu thei lo a le, hong ci a. Naupang no mahmah ahi ve, a khuak sang mahmah maw. Bang dingah Pasian kimu thei lo hiam ci a. Nang mu nuam maw ka ci le, he, ci lian e. Pasian bang dingah kimu thei lo. Logic question mahmah ahi ve. Ahi na, a golte i dotna tawh kibang e. Tua le bang dingah Pasian kimu thei lo. Hiah, a nunglam zaw deuh teng a piangthak teng i ci ven maw. Piangthak sa teng dong dih ni. Bang dingah Pasian mu thei lo hia le en. Bang ci e? Kha. Kha ahih mana kimu thei lo maw? Sikha mu ze la om ta. Kha ahih mana kimu thei lo le sikha mu la om ta. Idea dang om na le. Bang hang Pasian kimu thei lo? Bang ci? Bang ci? No kam, no zak taka pau mawk ai na. Ci a pau lo la hi lo. Ci pong mawk. Tel mahmah lo kai ve tua pen. Mu. Bang ci? Ci dan khat. Lungdam ei. A Pasian gen loh maw. A Pasian gen loh. A Pasian tawh sun 40 le zan 40 mualdawn ah a va kimu Mosi a tuahsuk ciangah en zo lo hi ve. Aina, a Pasian i vang sungah a va kidiah maw. Mosi pen a tuahsukte a mite in en zo na. En zo lo. Mosi na maitang lua na dial khu in hi zen ai ve maw. Mu zo lo ve. Tua zah dawh Pasian pen bangci tang siangtho vanglian. Ahi zong Adam tawh kikhawl cih mawk pen tua laitak Adam le Eva pen tang ngiat ding ahi ve. Siangtho ngiat ding. Pasian zah mah bang ahih tak ciangah a kihawh thei ahi ve. Pasian zah mah a siangtho, Pasian zah mah a vanglian ahih mana Pasian a hawh thei ahi ve, kikhawl thei ahi ve. Aina. A tangthu in gen suk zanzan le hang. Tua zah dongah a kikhawlkhawl Pasian tawh a kilawmta thei pen bang in ah amau susia hiam cih leh, den a i gen Eden huan a tenkhuan ngai cih pen Pasian ompihna sungah amau a om thei uh ahi ve. Pasian ompihna sungah om uh ahih manin ah bangci, tua Pasian ompihna sungah na khempeuh Mangpau ah provided lifestyle kici. Na khempeuh sep kul lo. A paute a piang hi ve. A deih peuhpeuh a sap theihna khuan. Tua ahih mana thu pia i cih pen maw, amah i pau vanglian, amah cih banga piang hi maw kaih tak cianga. Tua mun santakah Pasian in Adam le Eva a bawl khitte amah pau nawn lopi e. Adam pausak ta hi ve. Aina, Adam pen singkung lopa ganhing teng min vawhsak mawk ahi ve maw. Tua ahih mana Pasian i thupiakna zahzah mah mihing in nei ahih mana tua thuneihna pen Pasian in ah Adam le Eva tungah pia hi ci a kitelna tua. Tua ciang bel tel maw. Hih pen thupi mahmah hi ve. I tel i neih kua i hiam cih i kitheih kul e. Aina. Tua teng a nei Adam ahi ve. Tua ahih mana Eden nuntakna, Eden lifestyle i cih pen kingdom living kici. Jesu hong pai tak cianga a tangko masaksak pen the gospel of the kingdom of God ci se hi ve. Gospel maimai hi lo. Pasian kumpi gam hong tangko kik ahi ve man. Adam in ah Eden huan ah a mansuahsa gam maw, a mansuahsa ki-ukna, a mansuahsa Pasian ompihna maw, tua pen Jesu in ah hong puak kik ahi ve. Jesu in leitungah maw, tua pen hong khut kik. Ci leng kitel dia. Tua ahih manin ah, dena i gen, Adam i neih thuneihna, huih lak, leitung, tui laka thuneih ziahziahna teng khempeuh pen dawimangpa in ah nak deih gawh luai tak cianga, a Pasian a zawh loh takteh Pasian i bawl Adam le Eva pen hong khem ahi ve. Hong khem tak ciangin ah i theihsa Pasian in a thupiak pen bai ta. Huan sunga singgah khempeuh ne thei ding. Ahi zong a laizanga a nek loh deuh pen bai ta. Sia le pha khentel theihna singkung, tua singgah pen ne lo ding ci. A hang bang hin na um ua? Sia le pha khentel theihna cih pen. Ahihna. A vangliatna paikhia ding. A hang. Ngaihsun, ngaihsun. Bang a? Oh, Sia le pha khentel theihna singgah ne lo ding a cih sese pen bang hiam a ci. Thumanna deihna. Amau thu mang maw, thu mang lo ci a thei nuam maw. Ok. A dang om na. Ngaihsun lai, ngaihsun lai. Sia le pha khentel theihna singgah maw, ne lo ding a cih sese a hang bang ai tam. Kuate pau le bang dia Pasian in a huan laizanga tua singkung koih sese a le. Cihna. Vai cia. Adam upna sin nuam ci. A dang om na. Hamsatna sinsak nuam ahih ciangah a koih hi ding hi ci. Ahi na. Hei, a phi tuamtuam i ngaihsutna i upmawhna vive ci ding a. Hei, upna hi lo, upmawhna. Ahi ve tua pen. I upna hi nai lo maw, i upmawhna hi ve gen. Ai dia. I ngaihsut limlim zong thupi khin. Ahi na. I ngaihsut limlim zong thupi khin. Hiah, sia le pha khentel theihna i cih tak ciangah bang hiam cih leh, Pasian in ah a tate adingah maw, a sia khat zong bawl lo e. Ai na. Ai hang, teelkhuan pia ai ve. Ne lo ding, ana tawh ci lo. Na nek ni uh a kipat si ding, a consequences, a cute yau muh tua, i sep khit ciangah a piang ding teng khempeuh zong gen sitset e maw. Ai hang, a man ding le a man loh ding pen free choice ci maw. Suakta taka teelsak ai ve. Bang hang, amah Pasian tawh a nam kibang, class kibang hi mawk ahih ciang ki-uk lo ai ve. A kitelna. အုပ်စိုးပိုင်ခွင့်မရှိဘူး. A nam kibang ahih cianga, nam khat le nam khat kizo thawh cih bang om tuan lo e. A nam kibang thei lo e. Gentehna in puankang khat a kan beh nadinga thuap thum na thuap hang a kang veve dia. Kang tuan lo, nam khat bek mang suak ding ahi ve. Ahih cianga Pasian in ama lim le mel suna Adam sungah a koihsa ahih tak cianga aman ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့် nei ve. Aman khensat theihna ပိုင်ခွင့် nei e. Ai na, a kitelna. Kitelna tua. Tua ahih ciang a hang pen bang, amah tawh a nam kibang ahih tak cianga va uk uk kul nawn lo e. Tel maw? Tua ahih tak cianga amah Adam in Pasian i ability khempeuh tua sungah ngah a, Pasian tawh amah kiho thei khin ta ahih takte maw? Ai na. Pasian tawh amah kiho thei khin, Pasian zong mu thei ahi ve. Bang hang, vanglian lua mahmah ci vang maw dena. Mosi bek nangawn i muh pen a midangten mu zo lo liang ci lehang, Adam in limtaka kikholhpih thei takte Pasian tawh kikim ngel hi ding ahi ve. Ai na. Kikim kei leh kimu thei lo ding, kangtum khin ding ahi ve, sicip khin ding ahi ve maw. Kikim ahih tak cianga bangci, aman a thuneihna, Pasian tawh a thuneihna kikim ahi ve. Pia khin hi ve, a kitelna tua. Tua ahih mana, tua a thuneihna pen nek loh ding ahih lam bek gen in ah, ana tawh ne kei o ci a, set zoh dana maw. Aman ana tawh control lo. Kitel mate. Tua ahih mana a tel, i tel bangbang a kisuak ahi ve. Idea. I tel bangbang a kisuak ahi ve. Tua ahih mana ihmut i cih zong bangci, na ihmut nop zahzah ihmu, na ihmut zahzah nauh ciah hi pah ahi ve. Ai na. Na thawhak zahzah nang a lap lo hi den kei e. I tel ahi ve. Mihing in nisima tel tawh a kinungta hi mawk ahih cianga, Zingsang tho, tho ding ka le, tho lo ding ka le, cih zong song phiat ciat hi pah e maw. Tel kul den kei e, ahi na. Lum lai ding ka hia le, tho ding ka hia cih maw. Kisil ding maw, kisil lo ding. An ne ding ka ne lo ding. Hih ne ding maw, ne lo ding. Na khempeuh tel vive ahi ve. Tua hi ve, i nuntakna pen tua sungah built in cih Mangten maw. Hong kilam hi ta hi ve. Tel theih nadingah Topa in ah khuan hong pia hi ve. Tua ciang i tel bangbang a kisuak ahi ve. Ahi na. Tua mana Adam ne lo ding cih pen singkung laizangah amah law a kici khat pen a om ahi ve. Pasian in a koih ahi ve. Tua law om kei le mi teng khempeuh bang ci. Gentehna in ah bawlung kimawl ni ei ci. Sanggam laituite in ah hih zahta kimawl nuam, bawlung a vekin leisak ve vua, a kimin leisak ve vua cih dan a. I kimin maw, mihing a kimawl, puai khat a bangzah kimawl? 11 maw, 12? 11 bawlung sawm. A lang ta maw. 22 bawlung kuan khat ah maw. Tuansak zaizai leng a nopna om dia. Om lo ding e. Ahi na khat bek a kituh tak ciangah muh nop a kisa hi ve. Ahi na. Tua dan mah a, i nuntakna sungah pen Pasian in ah a laizangah teel ding khat pia e maw. A hiang tua pen a sep ding le a sep loh ding pen ama thu e. Tua tungtawn ah sia le pha khentel theihna maw, koihsak e. Tua sia le pha khentel theihna i cih pen bang hiam cih leh Pasian thupiak maw. Pasian thupiak pen bang ahi ta? Ne lo ding, a nek ni uh a kipat bang ci ding? Si ding. Tua kim lai pen dawimangpa'n bang ci? Ne un. Na nek uh a leh si lo ding, Pasian tawh kibang ding ci. Mate. Ahi na. Pasian thupiak pen bang ci? Ne un. Na nek nak uh a leh si ding. Na nek ni uh a kipat si ding. Tua ahih manin nek leh si ding, nek kei leh si lo ding. Teel khuan pia. Ahi hang dawimangpa'n bang ci? Ne un, na nek uh hang bang ci ding? Si lo ding. Si lo cih thadah bang ci ding? Pasian sun semsem ding ci lai ve. Ahi na. Tua hi takteh Adam le Eva pen bang hanga Pasian in ah Eden huan pana hawlkhia? Singgah a nek man maw? A kha sih man maw? Nuntak tawntungna singgah a nek khak nading lau a hawlkhia maw? Amau le amau kisuang a taikhia maw? Piancil a lian 3 a neu 21 pan 23 ciang i sim pak deh. Piancil a lian 3 a neu. A neu 21 pan 23 ma. A mu peuhpeuh in hong sim vo, khat, nih, thum. Kitelna. A kitelna le. Adam le Eva pen amau kua a um zaw, kua thu um zaw? Satan thu um zaw. Pasian thu a um lo hi mikmek uh ei ve maw? Nek kei un, na nek ni uh a kipat si ding ci. Ahi hang Satan in bang ci, dawimangpa in ah, ne un, na nek ni uh a kipat in ah si lo ding in ah Pasian sun ding ci. Kua a um zaw? Satan a um zaw ei ve. Tua hi ciah upna a thupi dan hi munah maw? A up lohna un, a up lahna un amau a hawlkhia ei ve. Um lo ei ciah Pasian huang sungah om thei lo ei ve. Kitelna tua. Upna tua ahih manin gupna ngahna dia zong upna kisam i cih. Sepna hi lo, upna kisam ei ve. Hihna hi lo, upna kisam. Kitel dia. Tua ciang i upna in ah ei pen hong lam toto, hong lam toto, Pasian tawh hong kinaisak, Pasian tawh hong kibangsak, Pasian banga hong gamta theisak ei ve. Ahi hang i up lohna in hong kai suksuk, hong kai suksuk, tua kodok a hong tun, mi hong bangsak lo. Tua ciangah tapidaw nuntakna sungah a thupi penpen pen gupkhiatna ngah nadinga upna a kisap mah banga tapidaw nuntakna dinmun san nading le Pasian i thupiak i zuihzawh nading upna kisam. Tua mana hih tapidaw nuntakna i cih pen cusa cin hi lo, kusa cin. Hanciamna tawh a kingah hi lo in ah, muanna le upna ama tungah kingakna tawh a kingah hi ve. Kitelna tua. Tua ahih manin ah hih mun santakah i gennopna in ah Adam le Eva in ah Pasian thu sanga dawimangpa thu um ahih tak cianga a upzawk penpen uh a zuikhia uh hi ve. Aina, bang hang Pasian le Satan omkhawm thei lo ven maw? Tua mah Pasian huang sung pana a pusuah uh a phamawh ahi ve. A teel uh maw? A teel uh tawh a pusuak ahi ve. Kitel mate. Tua ahih manin ah en kik le hang dawimangpa in ah na nek uh leh singgah, sia le pha khentel theihna singgah na nek uh leh bangci? Si lo ding, Pasian sun ding ci maw? Si lo ding, Pasian sun ding ci ahih tak cianga hih mun santakah Adam le Eva in a tel het loh thu khat uh pen bang hiam cih leh amau pen a hihna uh tel lo hi ve. Tu zingsai gen maw? Kua a hiam cih na kitel peuhmah le uh pen tua dawimangpa khemna a um vet lo ding uh ahi ve. Pasian sut kul nawn lopi a sun khin uh ahi ve, aina. Ahi hang dawimangpan ama i hihna tawh na khem e. Aman Pasian sun lo ahih cianga ama ut tawh khem phei ahi ve. Tua man tuni in ah Pasian in ah eite hong koihna mun tel kei leng dawimangpa hong khemna munah kizuizui ahi ve. A kitelna tua. Tua man i hihna i tel ding tu zingsanga mi khawn lak pan, khuaisen lak pana thupi penpen kei kua ka hiam cih i tel ding thupi hi i cih pen dawimangpa khemna sunga a na tukna uh, a na kiatna uh a hang pen bang Pasian sungah Pasian bawlna kua ahi uh hiam cih na tel le uh pen tua pan na khial lo ding uh ahi ve. Aina. Tua ahih manin ah Pasian a sun khin, Pasian tawh kibang lua kisa, kiho thei khin, kikhawl khin, kihawh thei khin zezen napi, Pasian i ukna za teng khempeuh ngah khin napi uh e. Pasian sun ding a cih tak cianga ut to lai uh ahih tak cianga maw, dawimangpan ama utna pen tawh khem ahih mana tua dawimangpa thu a up tak uh teh Pasian thu a um lo hong suak ahi ve. Tua manin ah na upna in nang hong damsak a, na upna in nang hausak a, na upna in nang lawhcingsak a, na upna in nang pen hong mavangsak hi. Na up zawh loh teh nang pen kia semsem, kia semsem, kia semsem. Dam hi, Topa kammal in ci napi, dam nai kei veng aw ci den kei tak cianga dam nai lo e. Aina. Topa kammal in hau teh ci napi a, ka sep zek mah kul ven teh bil piak ding ciang khop bek ci ahih cianga hanciam ih tak cianga maw, hanciamna lampang tawh i sep tak teh upna lampang pen kiam ahi ve. Aina, hanciam lo ding a ci hi kei ngei. Ahi hang na hanciamna pen na upna sang a san zawk loh ding thupi. Na up mana a hanciam hi lecin a lawhcing baih zaw ding na hi ve. Na hanciam khit tak ciang up sawm na hih tak cianga tua pen kimang lo e. Kitel theihna tua. Kitel maw? Tua ahih manin ah tua Adam le Eva pen Pasian thu mang lo, Pasian thu um nawn lo ahih tak cianga dawimangpa a um zaw ahih manin ah tua phet a kipat in ah bangci? Singgah a nek phet uh a kipat bangci? Dawimangpa in ah numei a khem tak cianga tua singgah pen a etteh bangci? Limci sa, deihhuai sa. Tua ahih tak cianga bangci? La, ne. Amah zong a lawmpa ngai mahmah sam ahih tak cianga nek ngaih lua in ah bak phei. Aina, a nekpih phei tak cianga Eva kia a khialh laitaka maw, Pasian in thu khen lo ahi ve. Adam tawh a nih uh a khialh tak ciang thu khen pan ahi. Eva kia a khialh laitaka Pasian in thu khen lo. Adam tawh a khialh tak cianga maw, a nih uh a thu a khialh tak cianga thu khen ahi ve. A taktakin ah Pasian in ah hih huan laizanga singkung pen maw, sia le pha khentel theihna singkung hi inah ne lo ding a cih laitakin ah Lai Siangtho siamten a gente Eva kiang a gen kha lo hi ci ei ve maw. Adam kiang bekah a gen ahi ve. Eva in thei lo ci. Tua bel kandah khat ci ni. A thei a thei kei zong a lawmpan gen lo hi phot hin cin maw. Aina, gen napi a mang lo zong hi thei. Aina, thumang tuan lo zong hi thei. Tua pen kandah khat ci ni inah. I gen nop thu in bang hiam cih leh hong khialsak nuam mahmah pen muhna. Aina, tua khit tak ciang lunggulhna, flesh. I muhna tawh, i lunggulhna tawh maw, i gamtatna kizui ahi ve. Tua man Topa Jesu in bang ci, Mosi thukham inah mi tawh na mawh leh tua na mawhna thaman maw, suang tawh hong kideng lum ding hi ci hi. Ahi hang kei thukham pen ci, Mosi a pen sepkhiatna a pa khit tak cianga thu kikhen hi in, kei a pen sep ma a lungsim tawh lunggulh nangawn mawh khin teh ci mawk ahi ve. Ama thukham khauh pai zaw lai ahi ve. Pawlkhat ten, banga Jesu in Pasian, Mosi thukham phiat ci mawkmawk, phiat lo luak kisa, thuk zaw lai. Aina, a sungtawng donga a kal ahi ve. Mi khatpeuh mawhnopna lungsim tawh na et le mawh khin teh ci dikdek mawk ahih cianga sep kul nawn lo a, a papai hi ta hi ve mah. Aina. Mosi a pen zia om lai, na va sep tektek tak cia thu hong kikhen ding pan e maw. Bangzah na a tui pau miaumiau suan na uttan na ngaihsun zonga tua pen kimu lo le laih cianga e. Aina, tua pen kideng lum thei lo. Ahi hang Jesu a pen mawh khin teh ci mawk ahih cia den lup kiukiu ding hi pah e maw. Tua man Pasian i thukham a cingsak ngiat dinga Jesu hong kum hi a cih tua e maw. Mosi thukham peuhmah pen phiat lo ahi ve. Tua maninah hih Adam le Eva i nuntakna en pak le hang, tua singgah hong nek khit phet tak cianginah bang ci, amau pen a muhna uh hong kikhel lian e. Aina, a guaktanga a om lam uh hong kitel pah lian e. Tua maninah Kawlpau a kaung ma kaung ti cuan a pen ci maw. Sia le pha khentel theihna ci maw kaih tak cianga kaung ma kaung. Kaung yen le ma kaung bu, ma kaung yen le ma kaung bu hi maw kaih ve. Thu kikhen hi thai tak cia maw ta. Kaung ma kaung peuhmah hoihna khat zom lo e. Sia le pha, sia ta le sia, pha ta le sia hi maw kaih ve. Tua hi tak cia thukhenna a ngah hi mawk in. Tua in bang hiam cih leh tua singgah a nek phet uh a kipat a nambat khatna, Pasian muh banga mu nawn lo e. Pasian muh banga mu nawn loin mihing muh banga kimu ahih tak cianga bang ci, mawh nading bekbek, cin lohna bekbek, kikawk ding bekbek hong om ziahziah ta hi ve. I muhna kibang nawn lo hi ve. Tua man mi banga i ki-et tak cianga, mi bang liana kimu i tak cianga cing lo i sak tam mahmah, hoih lo i sak tam pha mahmah. Ei zong hoih ngei lo, mi hoih lohna nak muh mahmah hi ve. Aina, ei hoih lohna bel phawk lo bilbel. Hong kikawkte heh mahmah. Ahi hanga mi hoih lohna pen muh cih taka kimu, tua i tak cia bang ci, a nupa uh a, ei, na guaktanga om zumhuai hi pah. Hatin nang sem e. A nih uh a a ki-en ngam zaw sang om lo cianga sawl kawma buh uh e. Aina, na cia mawhna i thaman i cih pen bang, mawhsakna. Mawhna i thaman pen mawhsakna vive ahi ve. Tua man khat le khat kingawh ding bekbek i sungah ngom ta. Khat le khat hoihna kimu thei nawn lo, a veka siatna vive kimu. Bek tham lo a ei le ei nangawn kihoih kisa nawn lo e. Tua Pasian muh banga mu le hang a hoih ei ve na khempeuh maw. Bang hang, Pasian in nang le kei hong bawl laitak, mihing a bawl laitak a bang ci, hoih sa mahmah ci maw kai ve. Ahi hanga Pasian in hoih hong sak mahmah pen ei hoih kisa vet lo. I sam lah i lungkim lo, i mit lah i lungkim lo, i nak lah i lungkim lo, i tun lah i lungkim lo, i gilpi i gilzang lah deih lo. Aina, i deih tawm mahmah i nuntakna sungah. Tua ahih maninah Pasian muh banga i muh theih nawn loh takteh dawimangpa muh banga a mu hi mawk hi ve. Dawimangpa pen bang ci, a sia ding, a gu ding, a susia ding vive. Sun le zana mite mawhna Pasian mai-ah a khiakhia pa ci mawk hi ve, ama nasep pen maw. Lam khat pan gen leng mi gen siasia pa hi ve. Aina, Mi nak gensiat mahmahte dawi tawh kinai mahmah hi ve. I pu a nak sut mahmah hi ve. Mi gensia mahmahte pen maw. Takpi, ama nasep pen sun le zan a Pasian tate mawhsaksak ci mawk hi ve. Dawimangpa nasep lian a sem hi. Dawimangpa a huh mahmah hi ve. A chengpu bang la dem. Night shift kuan lai. A nuam kei lua hia. Tua mah dawimangpa tha a piak i tam lua e maw. Hoih i sak loh tam lua, mi gensiat tam lua, i lungkim loh tam lua e. Tua a hang pen bang hiam cih leh sia le pha khentel theihna ne mawk hi cia, khentel ngei hi ve aina, hoih i sak khat zong om lo, a sia vive a maw. Khentel pai tak cianga lam khat pan gen le hang i muh dan kilaih pah e. Pasian muh banga mu nawn lo. Tua Pasian muh banga i muh nawn loh takte bang ci, amau pen a guaktanga om tai tak cianga bang hong bawl uh ai ta. Theiteh hong phan uh ai ve. Amau le amau zum lua uh ai tak cianga a kisel nadinga maw. Theiteh i cih pen teh khempeuh lak pana a ham pen, a kek baih pen, a to lo pen, a thak pen hi lai ve. A tungah en leng bang ci, nel dekduk khem, a lehlam a ham cih taka ham e. Mihing pen a kineih khem bekbek. A pualam a mi muh ding teng a hoih mahmah, a mat vive a zut dikdek, a yang a sung guh lua, kigen thei lo. Aina, uih lua. Tua pen kei ci hi lo. Topa Jesu in zong note thongphiu to dawh o gu ci mawk e maw. Leikang a kizut dikdek, a tunglam teng kang sesa, a sungah guh bulom tang uih lua kisa kigen thei lo. Misihan ci mawk e. Mihingte i nuntakna pen maw, tua zah dongah a sia i mawk hi ve. Tua mana theiteh i cih pen a to ngei lo. Mihing i bawltawm tawh hanciamna tawh Pasian maipha muh kik ding peuhmah pen a kimang lo cihna hi maw. Theiteh tawh a kilam kei mawk uh hang, theiteh a phan kei mawk uh hang, theiteh a silh kei mawk uh hang bang ci. Tamvei kimang peuhmah lo. Ni hong suak leh keu pah ding e maw. Amau silh le lang bang ci ham mahmah e. Tua mana pawlkhat ten Jesu a thei a a nei lote nuntakna theiteh a silh tawh kibang. Amah a pualam a lah nei thei ahih tak ciangah a Jesu i zia le tong zui nuam. A sung a lah nei taktak lo ahih tak ciang kineih kul. Kineih ahih ciangah biakinn pai pen i pai sung bang pen tute tai na man ding ngaklah lo mahmah. Aina worship sung bang mite nuamsa lua kisa khitui luanga mitsi didiai amau pen ham diaidiai. Cim lua ai ke phone khoih ci taka khoih ci khong maw. Hih tak ciangah Pasian biakna sungah nuamsa nawn lo e. Ama a diah cik zek kei e. Aina biakinn pai ding a kul mana. Tawpna pen a Sia Pau in hong nak huh lo mahmah tak ciangin i mai bek va lak kei leng ci tawh hong pai zong om mai thei. Sia Pau in gen lo ai maw kei. Kuaman hong gen lo hi thu. Tua man ka cihnopna theiteh silh tawh kibang e tuate maw. Kineih i ciangah i lungsim taktaka lawpna om lo a maw. Va kikhop pen baih lo e. Tua manin ah theiteh i cih takte a kimang vet lo, sauvei a kimang lo, mihing i hanciamna tawh Pasian maipha muh kik sawmna maw. Tua takte bang ci, Pasian in ah ama hawh ngei banga hong hawh a maw. Hong zon takte a mite na bu e. Na bu ta. Tua cianga nidanga a dawn tuah kei a a kiho thei sensen pen Adam le Eva pen na mang ta e maw. A na man tak cianga Adam, Adam koi a om na hiam ci Pasian in hong sam ta. Pasian in sam cih pen a omna a thei lo hi lo e. Aina, amah le amah hong zuan henla Topa kei na khial ing, kei mawh ing ci-in ah confess le maw, a mawhna pulak le, tua man a mai khawngah i kisapsap i cih pen bang, hong pai unla Topa mai ah hong kipulak un i cihcih pen tua lim la ahi ve. Pasian mai-ah i hihna bang i pulak takte Topan hong maisak e. Pasian mai-ah i hih banga Pasian i hihna i cin loh lam, huh i kisap lam, mawhmaina i kisap lam, i pulak ngamna pen Pasian in hong huh theihna ahi ve. Adam pen a sapsap hanga bang ci, Topa, nang hong kihta in ah bu ung ci mawk e. Pasian in bang ci, kuan na guaktanga na om lam uh maw hong gen hiam? Kote ka guaktangah om ka hih manunah hong kihta inah hong mu ngam nawn kei ung bu ung a cih mawk tak ciang Pasian in note na guaktangah na om lam uh kuan hong gen hiam ci maw? Kuan hong gen hiam? A guaktangah om hi mawk ahih tak ciangah cihnopna i muhdan kibang nawn kei cihna hi maw? Pasian mai-ah amah zum lua hi ta. Pasian mai-ah a zum bek hi lo inah thumang lo ahih tak ciangah va thum pah nuam lo e maw? Va thum pah nuam lo, pulak nuam lo. A hiang Pasian itna pen a thupit mahmah veve dan, dena i gen dan mah a banga thu khen kei inah omsak suak hileh nuntak tawntungna singkung ne kha ding ahih manin ci maw, singgah. Nuntak tawntungna singgah ne kha mawk le pen tua bang dana a maizum suaka hotkhiatna lampi om nawn lo a tua tawntung nuntakna tawh tawntung thaurah ngei e maw, kikhen suak ding ahih mana Pasian in manlang taka tua nuntak tawntungna singgah a nek khak ma uh a hawlkhia ahi ve, a paikhiasak ahi ve. Tua pen hong itna hi zaw. Bang hang hiam cihleh a mawhsa in om leh maw, a mawhsa in om leh gupkhiatna lampi kibawl thei e. Ahi hang tua singgah tawntung nuntakna cih pen ahi bang lian a nungta paisuak ding hi mawk ahih cianga tua pen a lut kik loh nading uh a vantungmi meikuang namsau a tawi cherubim nihte in cingsak hi ci mawk ahi ve. Tua vantungmi nihte in cing ngiat a lut kik loh nading a maw? Bang hang lut kik kha leh pen a hihna uh a kimaisak lo, a kigum lo a, a lut kik ding uh dah lua ih cia maw? Tua man Pasian inah a hihna bangbang uh a thu a khen loh phamawh e. Pasian pen a siangtho mahmah Pasian, a migi mahmah Pasian, a lungduai mahmah Pasian hi napi in ama i taya, ama i law, ama i upadi maw, kheng a na sem lo e. Aman bang ci, na nek ni uh a kipat si nuteh ci ahih cianga si cih pen a kha uh separation from God cih maw? Pasian tawh a kikhen uh kul ahih tak cianga a khen ding mah ahi ve. Ahi na, tua ahih tak cianga numeinu a masa penpen a gulpi thu khen. A thu khenna na thei uh na? Gulpi pen bang ci ding ci? Ganhing khempeuh lak pan bang ci? Ganhing dang teng khempeuh khe nei, dingtang thei, pai thei, a hiang amah pen a awm tawh tal ding, bokvak ding ci mawk ahi ve. A khan tawntung bang ci ding? Lei ne ding ci lai. Tua zah hamsiatna ngah ahi ve. Tua man dawimangpa i mizat peuhmah a bokvak lo thei kei ngei ken. Bokvak, lei a duh ngiat ahi ve. Leitung nate nuam a sa ngiat ahi ve. Ahi na, Pasian kammal duh lo a lei na neknek uh. Ahi na, mi gensiat khawng nuamsa i cih pen lei a nene ahi ve. Leitung na a nuamsa lo mahmah. Leitung na khenglah lo mahmah. A duhhuai vet lo, a kihuai mahmah. Sahdah khaini zute khawngah kibualbual cih khawng maw? A nit lam a thei lo teng hi ve. Tua mana dawimangpa ta peuhmah a nin a deih ngiat, a bokvak ngiat, a niam pen a tung ngiat. A uthuai loh dan maw? Bang hang, a pu uh gul pen tua dingah kisamsia hi ve. Tua dingah kisamsia hi ve. Leitungah a niam penpen ganhing a suak ahi ve. Awmtal cih zezen pen maw? Leitungah amah kanah a niam om lo. An dang hi zahta a tam pen lei ne ni te ci mawk ahi maw? Lei bek mah ne ahi mawk maw? Tua khit takte bang ci, numei zong samsia ei. Nausuak gimna tawh. Tua khit tak cianginah gulpi kiangah thakhat thu a Pasian inah Piancil a lian 3 a neu 15na khatin hong sim pak uh guai. Piancil a lian 3 a neu 15na. Gulpi tungah maw, gulpi tungah hamsiatna a piak tak ciangin aman Pasian in bang ci, challenge khat tawh pia pah hi ve. Ahi na, a challenge pen bang, gupna lampi tua tengah hong khin ta, hong khin ta hi. Nang le numei kikalah, kigal neihna maw. Numeinu suan le khak kikal a kigal neihna maw. Piangsak ding. Numeinu i suan le khak in bang ci ding? Na lung tuanzan ding, nang a khe na sunim ding ci ve. Tua mana numei suan le khak i cih pen Mazih sunga a suak Jesu lo ngal maw. Numei a khang kisim lopi hang. Aina. Jesu bek ahi ve. Pa pa lo, pasal pa lo a maw. Numei sunga a suak Jesu bek ahi ve. Tua mana Pasian in ah tua mun zantaka Adam le Eva tungtawna a kisumsa maw. Leitung mite Pasian lim le mel suna a bawl pen a kisupsa, a kisupna dawimangpa i thukhenna, dawimangpa i guksak tua kingdom nuntakna, Pasian mi hihna, Pasian tate hihna peuhmah pen Jesu tawh maw hong gup kik nading tua mun santakah thu khung khin ta e. A hawlkhiat ma pekah a khun khit ahi ve. Aina, tua ciang gupkhiatna lampi tua pekah kikhung khin ta ahi ve. Kitel theina. Tua pekah kipata gupkhiatna lampi ding Jesu numei suan, numei sung pana a piang Jesu in ah gulpi a luzang a tuat zan ding. Gulpi in ah a khetul ciang bek a suknim ding cih pen singlamteh tungah maw a kikhaina. Ahi hang gulpi i khetul maw, gulpi i luzang a tuat zan ding i cih pen sihna pana a thawhkikna. Tua thawhkikna a om mana maw, sihna zo a a thawhkik takteh dawimangpan bangmah thu a nei thei nawn lo ahi ve. Amen. Tua manin ah tua Piancil a lian 3 a neu 15 pekah hih gupkhiatna lampi Pasian in khung khin ta. A kitel theina. Tua manin ah ci, tua gupkhiatna lampi khung khin ta, tua khit takteh mipa le minu a dinga Pasian in ah bang bawlsak. Theiteh zezen sauvei kimang kei luan cincin ah savun, savun khuisak ci. Savun pen sago loin a vun a kingah dia? Kingah lo. Tua mana tuuno Eden huana khatvei a na kigo khin ahi ve. Mihingte zumna teng khempeuh a sel dinga maw. Amau bawltawm tawh kimang lo, Pasian i piak savun tawh a zumna a daina teng uh a na tuamsak takteh, tua a zumna a daina teng khempeuh pen savun a na silh tak uh ciang, savun i cih pen theiteh tawh hong kikhai mahmah sam in ah, nueimu sawng, phalbi maw, khuadam lak hi taleh, vukkai lak hi taleh, guahzu lak hi taleh, meikai lak hi taleh, a tawntunga yati song a cheng mayui, a hun zui a hehpihna a kicing ding, a kisilh thei ding, a sia ngei lo dinga savun na khuisak ahi ve. Ahi hang amau bawltawm pen bangci, tawmvei zong kimang lo e maw. Aina, tua manin ah hehpihna i cih, Jesu i hong itna, Jesu i hong gupkhiatna i cih pen khal khat sung bek kimang hi lo. Aina, tukhun sung bek kimang hi lo. Bang hun, bang hun, bang hun in ah, na hat laitak zong kimang, na thanem laitak pen zong kimang, na zawngkhal pen laitak nangawn a, ama hehpihna in nang i cin lohna teng hong tuam, hong tuam, hong tuam. Aina, lunglau zaw ci zu daw i cih tua hi ve. A hehpihna kicing ngiat maw. Zing ni suah sial a thak suak hi cih maw, ka la sungah om mah banga. Tua man Pasian i hong itna pen a bei thei lo hi ve. Kitel mate. Tua manin ah, tu in ah, en suk le hang. Sorry. A non lo maw. Veilam, veilam ka hih dan hi ven. Ngai. Te khat. Hi tangah mihingte le Pasian kikhen maw. Dena gensa, Satan in ah Pasian tate khem, tua ciang Pasian kammal sangin ah Satan kammal um zaw. Pasian muh bangin mu thei nawn lo, mihing muh bangin mu, a sia le a pha. Tua khit takteh mu thei pah maw. Tua khit takteh a guaktanga om, theiteh tawh kisel, bangzah in kisel siam taleh maw, bit zo lo, Pasian huang sung panin ah kihawlkhia ci maw. Tua manin ah tuni in ah gupkhiatna thu i cih tak ciangin ah bang gen nuam i hiam cih leh, mawhna zungpi nam nih om ei ve. A zung nennen bel tampi om ding e maw. A zung ci kei ni, a gah nennen maw. A gah hi, a gah hi lo ei ve i gen maw. A zungpi nam nih om e. Zung khat pen bang hiam cih leh pianpih mawhna i cih, luahsuk mawhna. Adam le Eva pen tua kihawlkhia limlim ta i tak cianga, i mi masate hi mawk aih cia maw. Adam le Eva pana a piang lo khat ta zong kiom lo i tak cianga, luahsuk mawhna i cih, original sin maw. Tua pen mawhna nampi khat, a khauh pai penpen, kisik a a kingah lo. I nu sung pana, i pa sung pana i pian, ka nu ta, ka pa ta ka hih, kisik lo mahmah ing, vengte ta va suak ning cih bang piang thei na? Piang thei lo. Sente i pum ut kei mawk hanga Sente kipiang thei lo, Zomi mah kihi veve. Kilaih thei lo. Tua ahih mana i laih theih vet lo, kisik a zong a kingah vet lo pen i luahsuk mawhna hi ve. Tua pen mi tampi takte na kitel lo inah, mi tampi takte na tel lo. Tua tua mawhna thu i gen khit tak ciangin ah tawmvei tawlnga ni maw. Tua lametna tawh na ngai vo. Tawlngak ding lametna tawh na ngai leu cin lawp zaw deuh ding. Ai ang mawhna thu tel lo ang khah lo ding. Luahsuk mawhna a ci zong om, pianpih mawhna a ci zong om maw. Tua pen Adam pan maw. Adam le Eva pana a piang suksuk, a piang suksuk ei mi khempeuh pen hiah i kisik zonga hih pana maw, kipial thei lo ahih tak cianga hih pen mimawh. Tua ahih manin ah hih Adam le Eva pana a piang mimawh khempeuh pen Jesu Khazih sungah a suahkik mateng maw, Pasian in ah ama huang sung pana lakik ngei lo. Ama kiang a tun theih nading a thu om lo. Bang hang? Mawhna in ah Pasian tawh kikhensak ahih tak cianga, hih tengah Pasian ci ni hiah. Hih tengah Adam le Eva maw. Hih tengah kikhen den, kikhen den ahih tak cianga, hih pana a piang khempeuh pen hih lam a kal theih nading a thu mahmah om lo e. Aina, tua ahih mana hiah Pasian pen ama i siangthona, siangtho lua. Hih tengah mawh nei maw? Sinful ci ni. Mawh nei hi mawk ahih tak cianga a khang, khang semsem, kigamla semsem maw? Tua ahih manin ah hih mun santakah Pasian le mi kigawm theih nading lampi peuhmah om lo. Om lo ahih manin ah hih mawhna i cih pen i luahsuk ngiat ahih tak cianga Adam le Eva lo tawh piang i hih kei ngal leh, aina, i luahsuk mawhna pen i kisik hang zong a kingah lo. Sih ngiat a kul, tua mawhna thaman pen piak ngiat a kul, thuak ngiat a kul. Kitelna tua. Tua ahih manin bangzah dongin ah hiah biakpiakna pia kei ding maw? Hih pana, bang ahi a, biakpiakna, biakna gamtat pha tawh maw? Piakkhiatna, itna, tampi tak na neih daudau kei hang, biakna namcin tawh na piak kei hanga a lang tung zo nai mahmah lo e. Hih lampang vive hi den ahih ciang maw. A kikhen suksuk, a kikhen suksuk hi mawk ahih cianga a dang mahmah om thei lo. Tua mana biakna dangdangten bangzah donga maw sepna tawh Pasian a zon hang a ngah dia? Ngah lo. Eima i gamtat hoihna tawh, piakkhiatna khawng tawh, biakinn nai sepna khawng tawh, upa sepna khawng tawh Pasian kiang tung dingin ah i kingaihsut hang i ngah zo dia? Ngah zo lo. A cil a kipat a kipat a thukhensa hi khin ta i tak ciang maw. Tua ahih manin ah hih pen mawhna zungpi khat maw. A zungpi nihna pen bangci, mawhna kung, a zung pana po hi mawk i tak cianga bangci, sepkhiat mawhna. Tua cianga ui ahih mana a ham ahi a, a ham tak cianga ui ahi pan ahi a. Ui hi limlim ahih tak cianga ui ham a ang ham ahi ve. Ahi na. Tua ahih tak cianga, oh, awng baba ahih tak ciang i vengte ui, i vengte i ui pen a awt baba mana ui ci ziau nei cih hi lo e. Ui ahih mana a awng baba e maw. Tua mah banga ei pen mawhna pana a piangsuk Adam le Eva pana i luah ahih tak cianga mawhna i bawlbawl pen a ngeina mah e ve. Na hoih nop hang na hoih zawh loh keina pen a hang bang, a zung pana po mawk ahih ciang maw, a gah ding mah e. Tua cianga tun en pen hiah sepkhiat mawhna, sepkhiat mawhna pen mawhna beksa i tak cianga i sep loh cianga a mawh nawn lo kisa. A sem lo peuhpeuh a mawh lo sa i ve. Ahi na. Tua i tak cianga na mawhna uh pulak le, pulak un, pulak un ci le, mawhna ka pulak ding nei keng kei, hoih ing, zatep keng, zu ne keng, numei tawh mawh keng, thong keng ngei keng, mi that ngei keng ci ta zen hi ve. Ahi na. Tua teng khempeuh pen i et tak cianga ya zawat muh cu luante pen maw. Ahi na. Upadi tawh a kingihsuan teng sem ngei lo i tak cianga ei pen a mawh lo kisa e. Singkung pen a gah lo ang, haikung pen a gah mana hai a kici hi loin gah ta le gah tak kei le haikung mah i ve. A gah kei zonga hai ahihna kiam lo maw taw. Tua mah banga na semkhia a, na semkhia kei zonga mawh nei na hihna pen kiam lo e. Khua ka panote khat pen amah a lungsim man lo e. A lungsim man lo inah na a deih peuhpeuh pen pua pahpah e. Mi kiang pana la pahpah inah. Tua pen hong tun tak cianga ka nunpangte hih teng puapua na hiam, mi na lala na hiam ci. Mi satpiang kuang khawng hong gu, mi hai khawng, mi hai san leklak khawng hong gu. Hong ciahpih nennan zel ahih cianga ka nunpangte hong ciahpih pahpah na hiam ci. San leklak a ka mit hong lak e ci lele. A mit lai tak cianga maw tua. Tua pen ciahpih hi ziau e. Ma. Tua cianga hih tengah Mawhna pil le mawhna hai om ahi ve. A haiten a muh peuhpeuh la pahpah. A mit la peuhpeuh sem pahpah. Tua cianga kimukhia ziahziah. A pilten la lo. A yang a sungah kem khinkhian. A deihgawh lua veve a hiang kilangsak lo. Mudah lua a hiang paukhia lo, ahih ciangah amah a mawh lo tawh kibang. Tua pen mawhna pil. A haiten bangci, a hihna peuhpeuh gen ziahziah ahih ciangah kilangkhia ziahziah ahih tak ciang a mi muhdah lam zong kizang, kilang pah, a mi gensia zong kithei pah ziahziah. Pawlkhatte pil ahih tak ciangah im khikhe ahih hang a mudah lo hi lo, a gensia lo hi lo. Ahi na, i veka kibang. Pasian mai-ah mawhna pil le mawhna hai bek a om hi maw? Mawhna hai pen in bangci, a muh peuhpeuh a mit laitak ciah ciahpih kawikawi in amah guta suak. A yang tun nang zong bangci, window shopping ci pongin mun khat a vai pen uh hoih si i cih dakdak khempeuh zong bangci, deihgawhna pen gu hi khin ta te Jesu in ci mawk hi ve. I mit a maw taw, i ip lah peuhpeuh pen a kigu hi ta e. Ahi na, a kiciahpih hi ta hi ve. Tua mana hih mawhna i cih pen tena i gen mah bang a zungpi ahi maw? Adam le Eva pana i luahsuk mana Ong po ahih tak ciangah bang ci? A hunhunah a khang cin ciangah singkung a gah dana maw? Ei zong i khan semsem ciangah a gah ang tam semsem dan ahi ve. Tua ahih mana hih mawhna peuhmah tawh suahtak theih nading lampi om vet lo e. Hih lamah maw? Tua ciangah hih mawhna pil ta le mawhna hai ta le hang pen suahtak theih nading lampi om vet lo. Tua ahih maninah tua mawhna i cih pen i sep mana hell kuk sung a kitu ahi na. Hi lo. I hihna hanga hell kuk sung a kitung ding ahi ve tun. Pasian ta hi maw, dawimangpa ta hi cihna tungtawnah. Bang hang? Dena Adam le Eva inah Pasian thu mang maw, dawimangpa thu mang? Dawimangpa thu mang ahih tak ciangah amau pen bang ci? Satan ta hi ta ahi ve. Hun khat lai-a Pasian ta ahi kim lai. Amau pen football club dan hileh a fan uh laih inah aina. A group uh laih ziau in hih lamah ku ta ahih ciangah, hih lamah pai ta ahih tak ciangah dawimangpa ta suak. Aina. Hih lam pana, hih lam ku ziau ahih tak ciangah, a bang ahi a, amau i a thapiak penpen uh, a group uh laih ziau ahih tak ciangah dawimangpa ta ang suak. Tua dawimangpa ta suak ahih tak ciangah a sep mana dawimangpa ta a suak hi lo inah, a khensatna, aina, a teel mana dawimangpa ta a suak ahi ve. Tua dawimangpa ta suak ahih tak ciangah tua dawimangpa ta ahihna pana maw, sepna tawh Pasian ta suak kik thei dia? Suak kik thei nawn lo. Bang hang? A sep mana maw, dawimangpa ta a suak hi lo hi ve. A hihna ahi ve. Tua ciah i hihna i khel kul e. Ai dia. Pasian ta hihna pana dawimangpa ta hi ahih leh, dawimangpa ta pana Pasian ta ahih theih nadia, hihna i khel nadianga. Tun gentehna inah kei bang Zomi hih cimtak ta. Kai ciangah Mangkangte ut. Ci ni. Mangkangte ut mawk kaih tak ciangah bang bang hileh Mangkang nu, Mangkang pa ding ka zonzon hanga mu mahmah lo kaih ciangah. Hih ci bang dana kei hong adopt un ci mawk pong leng zong kuaman hong adopt ngiangual nawn lo ding e. Mate nang teek kuan ta inah te deih nawn kei hong ci lel ding e. Aina. Kaih cia Mangkangte khat ka suah nop leh si phot ding. Mangkang nupi sung khat, nupa sung khatah sung luta ka suah ciang beka maw, Mangkangte i ta suak thei pan ding kai ve. Kitelna. Tua mah banga dawimangpa ta paninah Pasian ta suah theih nadinga dawimangpa ta hihna pen sih phot kul e. Kitelna. Mawh nei hihna zungpi pen a sih ngiat kei leh, a kiphiat ngiat kei leh, i sih photphot tak cianga Pasian ta sungah i suah kik ciang maw, Pasian ta kithei pan ding. Tua nangawn zong Kawlten bang ci, tantaya le ci lai e. Aina, tua i cianga a Pasian ta sungah suak pah lo, ui peuh ngeu peuh suak phot lai aina. Bawng peuh suak phot lai. En bel tuate um kha ngeng maw. Ai zong hih mun zantaka dawimangpa ta paninah Pasian ta ka suah nop leh dawimangpa ta ka hihna pen ka sih phot kul. Kitelna tua. Kitel mate. Tua ahih maninah Roma a lian 3 a neu 23 hong sim dih vua guai. 23 pan, 23 paninah 26 ma. Rom ma. 23 pan 26 ma. Mi khempeuh mawhciat uh a, a hong honkhel Pasian tawh kigamla uh hi. Ahi zongin Pasian in a hong hehpihna hangin Khrih Jesu tawh hong tatkhiat manin amah tawh i kipawl thei kik hi. Amah hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia a, amah a umte in mawh maisakna a ngah uh hi. Amah tawh i kipawl theih nading zia hong lakna in hih bangin Pasian a hong gamta ahi hi. Pasian a lungduaina hangin a beisa hunah i mawhnate hong enkhong phot hi. Ahi zongin tuhun ciangin Jesu a um mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nading le amah Amen. Amen. Tua ahih manin ah hih mun santak, hih mun santak panin ah hih teng i pian theih nadingin ah Rom a lian 6 a neu 23na khat in hong sim leuleu uh. Zaw mahmah. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak thong pen nuntak tawntungna hi. Amen. Hih tengah mawhna in a hong piak thaman pen sihna hi ci hi maw? Ahi na, mawh neite Pasian kiang panin ah taikhia si. Tua ahih manin ah tua mawhna pana a mai theih nadinga mawh nei hihna pana sih kul. Ahi na, tua ahih manin ah mawhna in a hong piak thaman pen sihna hi ci mawk ahih tak cianga tua sihna i cih pen i mawhna khempeuh a mai theih nadinga Pasian in ah ama i tapa, amah mah ahi ve maw? Bang hang? Jesu zan a i gen mah banga Pasian pen siangtho ahih tak cianga Pasian ahihna pen maw? 100% Pasian ahi kul e. Tua ahih tak cianga amah tawh a kipawlpih kik ding Pasian tate pen maw? A tate pen 100% mah a siangtho uh kul e. 99.9, 99.9% kingah lo e. Ahi na. Tun ko ta li nei kai ve ua. Tua ka tate uh pen za a za ka DNA uh a puak kei leh ka ta uh kici thei lo mawk e. Ahi na. Tua ahih mana kei bel ka nu le ka pa za a 90 khawng bek suan veng aw cih mah om thei lo e. Ahi na. Tua ciang Pasian ta i hih nadinga za a za mah kikal ahih cianga maw? Za a za a kikalhna sungah a dang mahmah ganhingsi tawh a biak piakpiak uh hang kingah lo. Tua cianga za a za ahi Pasian sisan mah maw? Pasian tapa mah a sih ngiat kei leh maw? Pasian tapa mah hong pai ngiat kei leh, Pasian ngiat mahmah hong kithawi-khiat ngiat kei leh, Pasian le mi kigawm kik thei nawn lo hi ve. Tua ahih mana Christmas i cih pen Khazih le mass mipi kigawm cihna hi ve. Kimu cihna hi ve. Tua ahih mana Jesu ahi Khazih le nang na kimuhna pen lungdam bawl i cih mah tawh Pasian tawh kimuhna hi ve. Tua ahih mana singlamteh i cih pen van le lei a kigawm kikna, Jesu singkilamteh tungah maw, a pawng let khana ci ni maw? Hi ven, Pasian le vantung le leitung maw, tua pen a kizop nadinga bang mihing tapa Jesu a sih kul e. Tua sihna, mawhna in hong piak thaman pen sihna hi ci mawk ahih takte maw? Ahi zong Pasian hong piak khong pen bang ci? Nuntak tawntungna hi ci. Nuntak tawntungna i ngah theih nadinga tua Jesu in a maw, i mawhna teng khempeuh, i khialhna teng khempeuh dena Adam suan le khak i hihna pen aman hong thahlupsak ei ve. Bang hang? Tua Jesu in ah dawimangpa i kalh teng, dawimangpa in ah Adam kiang pana a na guksak teng khempeuh pen aman mawhna hanga, mawhna a neite si ding, singgah na nek khak ni uh a kipat si ding ci mawk ahih ciang maw? Tua singgah a ne kha khempeuh pen bum a leh kik ahi ve. Ahi na, a sih nawn loh nading uh a, mihingte sih nading teng khempeuh Jesu in a vekpi a pua. Jesu in ah kei tungah hong suan un, kei tungah hong suan un, kei tungah hong suan un ci-in ah ama puak leitung mi khempeuhte, Johan a lian 1 a neu 29 ah, en un, leitung mite mawhna khempeuh a lakkhiatsak ding Pasian tuuno ci mawk ahi ve maw? Leitung mite mawhna khempeuh lakhia cih takte ei tung om lai dia? Om nawn lo. Pasian tuuno tung kisuan khin ta ahi ve. Tua ciangah leitung mite i sihna, leitung mite i mawhna khempeuh tang dingah amah si khin ta ahih tak ciangah, i tang dingah Jesu si khin cih pen i upna pen, ahi na, nang sih kul nawn lo cihna ahi ve. Kitel dia? Tun, Kawlgam mi vive ahih tak ciangin ah, Kawlgam in ah suahtakna a ngah nadingah Bogyoke Aung San le Yebaw Tong Jaih teng ci ni maw? Tuate in ah suahtakna lotlatzi hong lai ve. January kha ni 4 ni a kisuakta ci ni maw? Tua pen Kawlgam sungah 1900 le 48 kuma suahtakna a ngah ei ve maw. Kei bang pen 1963 a suak kei ve. Tua pen 48 ah a na suakta khin ta ei ve Kawlgam pen. Ahi hanga 63 a ka suahtak ciang, ka goltak ciang, ei, ka suahtak nadingin ken gal ka do kul cin maw. Thau tawi in gal do san mawk leng Kawl kumpiten bangci tapong ciang man dei ve. Aina, a hang bang, 48 kuma kei suakta khin ta, Kawlgam suakta khin ta i cianga, a suakta sa sungah kei suak kaih cia maw. Tua Bogyoke Aung San le a lawm teng i gal do teng, lotlat i a lak teng uh, a suahtakna a lak teng uh pen ken um mah i ngei, kei a zong pa ei cia ka san ziauna tawh kei a suakta gama a om kai ve. Kitelna. Tun hiah USA zong no tung ngeingai nai ve vua aina. Hi tengah tung ngeingai ina a suakta gama tung naih tak ciang na tun tak uh ciang a lulu a suakta pong nai ve vua. No do ta, do tawm kul nawn lo maw taw. Tua dan mah a bangci. Gupkhiatna ngah i cih zong leitung mite khempeuh a dinga Jesu si a mawhna khempeuh uh puaksak khin ta, a lakkhiatsak ding Pasian tuuno kici khin ahih tak cianga, tua a Pasian tuuno i sepna um mah i ngei, kei a zong pa ei i cihna tungtawna, ama i sepsa, ama i sepna pen kei thukim mah i ngei, tabawtu i ngei cia maw, na san theih leh tua na sanna tungtawninah tua Jesu i ong maisakna, Jesu i sepsa, mawhna pana suahtakna, Jesu Khazih hanga maw, ngah suahtakna, Jesu Khazih hanga Pasian ta suah kik theihna, Jesu sunga Pasian ta suahna a ngah i ve. A kitel theihna tua. Tua manin Jesu pualamah gupkhiatna om lo. Hi pah ai ve. A Jesu nei kei lecin Pasian inah tua mawhna khempeuh a maina a etna pen Jesu pai le tau nget ciang pekah a ngah ai ve. A mu ai ve. A yang a Jesu mu kei leh maw. A Jesu mu kei leh Pasian inah ei ong mawh maisak nading a thu om lo e. Ahi hanga Jesu sungah ong et tak ciangah, aw, ka tapa sisan a banna, ka tapa hang hi, cia ong it thei pan ahi ve. Tua cia Jesu pai le dah ong et takteh ei pen ama ta a suak hi ve. Kitel theina. Tua Jesu hunpa le Topa in sang in i cihcih pen, tua Jesu na belh kei leh, tua Jesu sepsa na up kei leh, Jesu tungah na kingak kei leh, Jesu hihna na thukimpih kei leh, aina, Jesu sepsa na man theih kei leh, nang a dingah gupkhiatna lampi a om lo. Kitel mate tua. Tel maw. Tua maninah tuni a i gengen pen mawhna zungpi nam nih telin maw. Tua a zungpi pana Jesu i a siang mahmah in gen lehang, Jesu i ong gupkhiatna pen tua luahsuk mawhna ahi ve. I mawhna khempeuh pan a zungpi penpen pen kisik theih loh maw. I sepkhiatte bel sem nawn kei leng hi lele maw, kisik thei hi ve. Ahi hang i pianpih mawhna pen, i luahsuk mawhna pen kisik thei lo i tak ciangah kisik theih, a kisik theih loh mawhna pen ahi ve Jesu in gupna. Ong sih ngiatna pen tua ahi ve. Tua ciah tua Jesu gupna i ngah khit tak ciangah i sepsep ngeite pen kisem nuam nawn lo bangci. A zungpi si ta i cia maw, a gah ding om nawn lo e. A kitel theihna tua. Tua ahih maninah gupkhiatna ngah ing cia teci pang sausau napi. Napi ci sa. Teizang pau bang suak ei gue. Maisak ko. Ka cin hiat kei ei. A gen nuam sa lua hi ngei. Gupkhiatna ngah ing cia mi mai-ah teci pangpang napi a, tapidaw nuntakna a zui thei lo, a gah thei lo. Teep le muam, zu le sa, ahih kei leh mi gensiat ahi zongin maw, gamtat hoihna a nei zo mahmah lo ten pen gupkhiatna a thuzungpi a tel lo hi a ci kei ve ken. Na thukim uh hia? Ngaihsun ve vua, a zungpi si khin leh maw, gah theih nading thu peuhmah om lo hi ve. Singkung a zung phuk tan lehang a gah om nawn lopi ding, mate Sia Pau. Singkung keu gah lopi e. Singkung keu gah lopi e. A gah i cih pen a hing lai teng bek ahi ve. Amen. Tua mana tuninah gupna ngah napi ing, mawhna zo mahmah keng a ci teng pen khat vei lut kik leuleu ding ahi ve. Aina, khat vei gupna thu gen kik, bianpih kik kul ngiat ding. Bang hang, a zung paipi tel lo i hih man ahi ve. A zung paipi tel le hang tua gamtat hoih lohna cih pen ei a dinga lauhuai peuhmah lo. Ka veng ua zu nene a piat mahmah khat pa, camp a piangthak e. A pianthak tak cianga a zu nekpih a lawm tengin zot cih taka zawn in a zu nekpih kik e. A nekpih kik sawm tak cianga amah pen ut vet lo, ne nuam vet lo, tua cia a lawmte heh luai cia ko, hih zu thawl khat lawmlawm ne ngam lo, ci le man. A ne ngam lo hi lo, a ne lo ngam. A ne ngam lo hi peuhmah lo, a ne lo ngam pa hi ve. Nidanga a ne ngam lo pa pen ne lo ngam kik ahi ve maw. Tua mana i nuntakna sung i kisit phat mahmah ding, piangthak takpi lecin a ne lo ngam pa ding na hi ve. Zu neute ci hi lo kai maw? Tayang suai kei vo. Gentehna ka gen hi ei. Tua man tuni-in ah i tel ding a thupi mahmah pen i pianthakna zungpi bangtan tel i hiam? I tel kei le zong nitum khuamial dong maw kikum ding. Tua khit tak ciang tapidaw kalsuanna pai thei pan ding hi ve. Tapidaw nuntakna pen tua hi kei le bangci pastor-te a dia haksa lo mahmah lo maw? Ni khat pai thangah bang a nipi sawl sung teng khempeuh na puk zilzel. A nipi nih tak ciang hong tho phengphang zel. Zu nam phengphang hong kikhawm. A nipi khuavak nih cianga puk zel, lei nam zel cih bang pastor-te zong hehpih buang ve vuan. Na kisem thei lo pi. Tua tawh kal kisuan thei mahmah lo. Ai na. Tua tawh leitung kilumlet zo lo ding. Tua mana hiah khangno keukeute, naupang keukeute khual mah banga a naupang nawn lote zong a khual kai ve ken. Ai na, a khangno nawn lote zong a khual kai ve. Tua mana i veka i gupkhiatna ngah dan pen kikup phat mahmah kul ding. Hiah zungpi hun saupi tak la a kong sianpiahna pen a zungpi tel le hang maw, a zungpi si photphot le e gah nawn limlim lo ahih cianga a gahsak lailai teng a zung phuk pha ni a ci kai ve. Amen. Hei tong kuan ding ka hiam, tuzum tong kuan ding ka hiam, tupek tong kuan ding ka hiam cia a zung a to, a toto, a kalkal nuam hi ta kai ve. Amen. Vai du tawm vei khawl phot peuhmah ding ne, sa lo mahmah ina. Sa lo mahmah ina, ina. Tawm vei sa lo mahmah ina. Tawm vei. Khawl a phot ni maw. Thum. Amen. Gupkhiatna thu hi zel ei tua zong.